Өткен жылы Мистерион стобының әншісі Арман Қоңырбаев пен Аша Матай отау құрған еді. Ол сол кездің өзінде жыл тойына айналғанды. Енді міне аталмыш топтың тағы бір мүшесі Элиас Харов өзінің өмірлік жарын тапты. Күні кеше жарасымды жұп некесін қидырды. Мұның мән-жайын Ашаның күйеуі Арманнан сұрастырдық. Тойдың боларын болмасын Қоңырбаев білмейді екен. Осылайша жасырғысы келген болар, кім білсін. Ал Харовтың жүрегін жаулаған ару Талдықорған қаласынан. Ендеше Элиасты осындай қуанышмен құттықтаймыз. Көтерген шаңырағы берік, махаббаттары баянды болсын.